Lle wnaethoch chi fynd ar eich gwyliau diwetha? Mi eis I Morocco. Lle wnaethoch chi fynd ar eich gwyliau diwetha? Mi es I Efrog Newydd yn mis Mai. Lle wnaethoch chi fynd ar eich gwyliau diwetha? Wel, eis I i'r Cotswolds. Lle wnaethoch chi fynd ar eich gwyliau diwetha? Es I Sbaen gyda'n ffrind Manon. Lle wnaethoch chi fynd ar eich gwyliau diwetha? I Ynys Creta yn Groeg. Lle wnaethoch chi fynd ar eich gwyliau diwetha? Eis I ag Olwen I briodas yn Iwerddon penwythnos diwethaf. Lle wnaethoch chi fynd ar eich gwyliau diwetha? Eithon ni I Cyprus ym mis Mai.